sa DZGB. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sagod alas 12 ning udto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Maray na aga, Bicolandia, maray na aga po sa gabos na nagaantabay ngunya na aga sa samuyang programa digdi sa Radyo DZGB, ang Usapang Consumer at Negosyo. Hatod po sa Indo gabos syempre kag DTI Regional Office 5, Rawis, Legazpi City. Ini po giraray ang sa Indong kay Riba digdi sa radyo si Bem Romano Berango. Mag-iribanan na naman po kita syempre sa laog min sarong oras, alas 11 hanggang alas 12 nin udto, digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Sa mga nakaantabay po sa muya sa radyo, pwede kami mahiling sa 729 kHz, Radyo DZGB, as in mahihiling man po kami live sa Facebook pages kang DTI Region 5 Bicol, asin syempre kang DZGB News Online. Ngunyan po, aldaw nin Biyernes, Hulyo 29, tama? Hulyo 29, taong 2022. Iyo po ini ang last Friday of the month. Yan. So madali na naman madaliun sa na ang panahon, July 29 sa Lunes, Agosto na po. Noon yan na simana, ang samuyang opisina, ang Department of Trade and Industry, nagseselebrar kang samuyang DTI anniversary. Yan. So, happy anniversary po sa gabos na mga ka-DTI niya to. Ang satuyang mga men and women kairibata sa pagserbisyo digdi sa Department of Trade and Industry. Happy anniversary po sa Indogabos. So ngunya na taon, ika-41 anibersaryo na po kang Department of Trade and Industry. So kung sa tuyang kukwentahon, 1981 po kang nag-merge itong Ministry of Trade, buda susaro pa, kaya naging Department of Trade and Industry kang 1981. So, ngunyan, taong 2022, ika-41 na pong anibersaryo kang DTI, Department of Trade and Industry. So, kang nakaaging Lunes, nag-celebrate nga ni kami sa muyang national office, so head office ni 1 week or 1 week celebration ito kang DTI anniversary. Nakipag-celebrate man kami, although kami digdi po sa regional office, igwa kaming celebration sa masunod na simana kasi igwa kaming activity ngunyan kaya dahil kami nagkaigwa pagkakataon na mag-celebrate kang DTI anniversary. Ang anniversary talaga kang DTI is July 27. So July 27, 1981 kang minukna so Department of Trade and Industry. Ngunyan, ika-41 anibersaryo na. Igwa kaming theme ngunyan na taon. Ang theme tangon niya na taon sa pag-celebrate kang DTI anniversary is Synergy at Work. So iyan ang working theme ngunya na taon in celebration of DTI's 41st anniversary. Sa giraray, sa gabos na mga ka-DTI niya to, happy anniversary sa tuya, gabos. So
Uliton ko ha, pwede man kamo po makipag sumaro sa samuyang ulay-ulay sa laog nin sarong oras. Pwede kamo mag-text sa 0999-883-1471. Uliton ko po, 0999-883-1471. Mag-text po kamo kan sa indong mga concerns, issues, kung igwa kamong mga kahaputan, kung igwa kamong gustong ihiras, pwede man po. Libre po yan. Libre maghapot, libre mag-share. Gusto mi man po madangog syempre ang boses kang sa tuyang mga ka-trade, ka-negosyo, ka-consumer, maski ano po, pwedeng ihapot or i-raise nindo sa muya, basta pwede ming masimbag tungkol sa samuyang departamento. Yan po ang number na pwede nindo i-text, 0999-883-1471. Pwede man po kamo mag-message digdi po sa live feed kang pages kang DZGB News Online, puda kang DTI Region 5 Bicol, ano po. Pero syempre, di man po mawawara na igwa kaming gustong ipaabot na naman sa Indo, syempre na nini importanteng mga impormasyon para sa satuyang seguridad bilang mga konsumidor. Igwa naman kaming ihiras ng mga nagkapirang mga produkto na dapat nindong maaraman kung paano ang pagbabakal kaini, kung ano ang dapat nindong hilingon. So, ngunya na aga, sa satuyang pagpadagos kan sa tuyang programa, inibagang mga construction materials. Construction materials naman ang satuyang urulay-ulayan ngunyan. Siyempre, halaran baga nindo so nangyaring mapusog na linog sa region sa CAR, as in sa mga pagtaraning na regions, Region 1 and 2 affected. So, dahil duman, siyempre, ang saro sa nahihiling ta na kaipuhan talaga pag nagbabakal kita ki mga construction materials, siguraduhon ta na ang satuyang mababakal, itong mga dekalidad, as in itong mga nagsusunod sa standards ng mga construction materials. Importantihon po iyan. Nahiling tabaga po so damage na mga damages, kang nakaaging linog pa sa kang kasuari nito, kang Lunes, kang Lunes ba? O kang Miyerkules, tama. Miyerkules po, so linog sa CAR, Regions 1 and 2 affected, namati nga ni sa Metro Manila. So dahil dyan, syempre, sa tuya naman na pag-urulay-ulayan ining manungod sa mga construction materials. Kairiba ko syempre ngunyan, ang samuyang standards officer, asin ang head, kan samuyang Consumer Protection Division, si Mr. Ruben Sombon. Sir Ruben, siguro bation taman mo na tabi giraray ang satuyang mga paraan tabay. Yes, Ma'am Bem, sa liwat po, Diyos marahay na aga po sa Gabos, nakaantabay po din sa DCGB, sa Radyo DCGB, sa usapang consumer at negosyo. Sa liwat po, sa muya pong pakikiabot ng marahay na pagkaaga sa Indo. Tapos, sa tuwi man nasabit mo nga ni Ma'am Bem, mapag-iriba ito naman sa North, sa Region 1 and CAR, na danyaran kayo ni nakaaging linog kang Merkules. So, sa tuwi pong pakikisumaro sa mga naapekturan kaning mga linog nene. So, kaya mo sabi Ma'am Bem na napapanahon na paghurunan tapo giraray ining mga manungod sa construction materials na pigagamit ta sa pagpapagibo sa tuyang mga harong or nagpapa-renovate yung mga ang iba dyan sa tuya. Ano po yung mga klase ng materials na pwede tayong gamiton para po at least bako man Ma'am Bem na day madadanyaran, so pag nagamit kita kay mga quality na construction materials, at least maski puro paano makakasiguro kita na makakaya niyang i-sustain it mga arog tong linog. Pero depende man po giraray Ma'am. Bako lang sa materials ang dapat ang hilingon. Syempre, kay punta sa mga experts, magsangguni sa mga experts, maghapot sa mga aram talaga kung ano talaga ining dapat ang gigibuhon. Ang sarong
struktura ang paglibo kayan, siyempre, hilingon ta si, ano nila, so mga engineers ta, so civil engineers ta, electrical engineers, ano ba talaga ang dapat na design kasi tuyang mga propriedades na pagpapaglibo sa ngunyan. Mhm. Okay. So, ayan, Sir Ben, tamang-tama, napapanahon. Kasi, ang ano ko baga, maski halimbawa ako, personally pag nagbakal kita ki mga construction materials, minsan, bako na kita masyado mitikuloso, no? Bako kita masyado mitikuloso sa pag-check o paghiling kang mga labels o markings o kung ano ang dapat ang hilingon. So kaipuhan ta sigurong i-remind giraray. Padagos tang i-remind ang satuyang mga ka-consumer na importantihon lalong-lalo na ining mga construction materials. So talagang it's a matter of like pwede nga ning madanyaran ang satuyang mga bako sa na propiedad, pwede ang satuyang mga buhay. Kung kita bako kitang mapanuri na mga parabakal. Ayan. So tatawan ta kiduon ngunyan ang ining mga construction materials, lalong-lalo na itong mga steel bars, buda ano nga ni ito, Sir Ben? Ano pa Semento, ito? Ma'am Bems. Semento. Oo, semento. Mga steel bars, buda mga semento. Kasi gari ang kung di ako nasasala, Sir Ben, kang nakaaging mga pag-iikot nindo, so enforcement, buda so sa indong mga pag-test buy, igwa ka mong mga nahiling na mga kabilya. Kabilya steel bars, tama? Iya, tama. Oo, na dai sunod duman sa dapat na standards, no? Okay. So Sir Ben, bago kita magpadagos, gusto ko nang bation ang satuyang mga paradangog, igwang nag-text tuya, nag-greet na happy anniversary daa. Happy 41st anniversary sa DTI. Ayan. Salamat, ma'am. Salamat. As in, may nakaantabay man sa tuya sa live feed kang sa tuyang Facebook page ng DZGB, si Ma'am Lorna Plaza. Good morning po, ma'am. Thank you for watching. Okay, Sir Ben. Inibagang semento, buda, mainat siguro kita sa semento. Kang mga nakaaging, haloy na, mga nakaaging taon na, Sir Ben, may mga nagtataram na ining semento baga, igwa kitang planta digdi, based digdi sa satuya sa Albay. So siguro, Sir Ben, bago ang gabos, gura ano na pala ang semento tangon? Para igwa sindang giya. Baka da isinda nakapag-check duman sa satuyang i-presyo sa site pa. Gura no ang SRP kang semento digdi sa tuya sa Bicol, sa Albay o sa Bicol. At naman, Ma'am, kung ta latest na sige. magkasigurado kita. Oo, kasi minsan nagabago yan suro si Mana, di ba? Or basta may mga pagbabago kang mga presyo kaini, lalo na garengon yan na talagang sunod-sunod baga so pagmahal kang apod kaini. So gas, fuel, petroleum products, So Sir Ben, ang semento siguro ipaaram ta sa satuyang mga paradangog. Igwa bagang duwang klaseng semento? Duwa ba, Sir Ben, o tulo? Actually, Ma'am Ben, ano kadakol yan? na klase kang semento. Kadakol. Oo. Ang aram ko sana, Sir Ben, Portland, buda, Pozolan. Iyan ang nakasanayan ta baga na pag ang semento, midbid ka sana siya sa pangaran na Pozolan, tapos Portland, duwa yan na hiling ta permi. So kadakol po kasing klase ang semento, Ma'am Ben. Iyan na Pozolan, igwa kitang type 1P, igwa kitang Portland, igwa kitang masonry, mga araw ka na yaon dyan sa market ta. So nakasanayan ta lang po kasi na pag mauran, ang bakalon mo ngayang semento is Portland dahil madali siya magtagas. Tapos pag okay naman ang panahon, pwede naman itong Pozolan. So yan po ang pagkakaiba. Sa liwat, Ma'am Ben, sabihin ta senda sa pagpili kang semento. So ano ba sa likod ko, sa background na yaon sa Facebook
igwang PS Mark tapos ICC. So gabos po klase ng semento na dapat yaon sa merkado ta. Igwan ng PS Mark. Yun na yaw na sa background ko. Ang PS Mark, ma'am, applicable po yan parehas po kung imported o locally manufactured ang semento. Oh. Kasi ang mga imported na semento dapat igwasin na ni nagkakanigong PS license man maski po sa isang lugar sa outside the Philippines, di sa mga Southeast Asian neighbors ta. So kay puwan po sila magpa-certify muna sa DTI BPS para po makapag-produce and export sila kang semento nila dili pasiring dili sa Pilipinas. Dahil po pitutugutan kang DTI BPS na ang imported na semento wala ning PS license pang po giraran. Kaya so apot ang expanded na PS licensing, ma'am. Okay. So ang semento pala, Sir Ben, whether imported or Philippine made, dapat pirming igwang PS Mark. Yes, ma'am. Tama ka po diyan. Okay. Pero Sir Ben, igwa mang giraray ki ICC dai na. Sa mga imported, may igwa man sila giraray kitong tatawag silang statement of confirmation. So very papel na lang. Dumana opo. mismo sa importer. Oo. Pero mahiling mo diyan, ma'am Bemba, apig di-discuss na baga, pero may pag gibo lang sa Pilipinas, PS Mark, pag yan ang mga sementong yan, pag gibo sa ibang nasyon outside the Philippines, syempre, kay puan manggiraray nila ikaag so country of manufacture kung saan ito pigibong semento. So mahiling ka PS license, pero ang made in Thailand gaya, kaya made in Vietnam, yaon po naman so address ng manufacturer. Okay. So, Sir Ben, sabi mo baga, dakulo na classic semento, pero familiar sa kita duman sa Pozolan and Portland. Pero, siguro, igwa ka na, Sir Ben, ka itong latest na presyo para ma-mention ta na kung ano ang existing or prevailing price ka ining mga semento ta. Dali natin, ma'am. Tiga na pa. Tingko pa. Okay. Kuha ko tabi, ma'am, para sigurado kita bata dahil kitang mga paradangog. Baka masala kita din sa presyoan, araw mas na pagpresyo, medyo sensitibo pag abot kita sa presyo. Lalong-lalo na ngunya na sigang karaas na kang presyoan, lalo sa mga construction materials. Okay. So, Sir Ben, other than itong pigsabi tabaga na hahanapon na mga markings, ano pa ang dapat mahiling sa bag kang semento? So, yes, ma'am. Yaw mo po giraray, syempre. So, PS Mark. Dapat yaw mo po dyan. So, type of cement. Kung type 1P siya, kung Pozolan Portland, kung masonry, etc. Country of manufacture, of course. And data paglingawan, ma'am, itong batch number or serial number na nayaon dyan. Nakagkaya dyan sa manufacturing date. So, hindi po kaya, ma'am, na serial number or batch number na yaon dyan sa sako kang semento. Importante po yan, ma'am, kasi pag nagkaigwa, ma'am, pigapuntang product recall, kung nagkaigwa, makiaro kayo na sitwasyon sa tuya, madali po para sa tuya, sa DTI, and of course, sa manufacturer, ang pag-trace kung saan po ninda pigbagsak in a batch na yan. Sa paagi kayan, madali lang po ang pagpa-product recall ta. In case kaya, for example, nga so batch 1 nga ka sementong ini na ikaag duman, na i-deliver duman sa distributor duman sa first district. So madali po ang pag-trace ka manufacturer kung hain po yan. Kasi piga-require po yan, ma'am, kan DTI na so trace kang production batch ninda, production date, production batch, tapos kung sa ininda i-distribute iyan ang mga sementong iyan. Okay. Sir Ben, ang bagbag kang semento, dapat nakalaag dyan kung pirang kilos? Iyan? Yes, ma'am. Pira ba ang dapat? 40 kilogram po ang yaon dyan sa tuya. 40? Opo. Hindi naman, Beb, so presyo. Okay. Pero Sir Ben, iyan na 40 kilos, dapat parareho iyan o igwaman na bag semento na like kabanga nasa ako nga igwaman Dae, ma'am Ben. Wala po sa standard so kabangang sako ning semento. Okay. Pero kung mailingkad yan sa mga
hardware sa may nagbabakal kitingi-tingi. So Oo, parang kilo, kinilo. 2 kilo. Oo, Okay, iyo, okay iyo. yan. Wala man po problema Mm-mm. yan na harukin. Kasi so, kita baga dito sa Pilipinas, tudong ka so sa retail na so Mm. tingi-tingi. So baka so ang gagamitan niya lang diit lang na apply niya kan semento, sumabaka lang siya 2 kilo. Pwede man po yan. Dahil tama po yan pigbabawalan. Okay, okay. So bako man bawal itong mag-retail na kinilo. Yes, Ma'am Ben. Oo, kaya lang ang siguro ang nahiling kong risk duman para bakal baga halimbawa ako mabakal akong 1 kilong semento dapat hilingon ko kung saan kinua. Tama ka. Tama ka. Tiba nagbakal kang Portland, kinuha pala naman sa poso Iyo lang. nga ni, dapat mahiling mo subag na kwinaan ka ito. Pero gari ang di ko sure so mga di ko aram kung pati ang mga darakulang hardware nagpapabakal ka iyan. Gari so mga saradit lang, nagkikinilo-kilo. Yes, Ma'am Ben. So iba nagtitingi talaga sila kaya ng Nagtitingin mga talaga. Oo. pero Allowed si mo na iba yan. di man. Oo. May man dyan yung masyadong regulation ng DTI. As Oo. long as ano kasi kaya kumbaga sa nakasangaw na sa semento ang mga ano na Iyo. mataram naman sila. Tiba niya paso na sa semento mo. Oo, yung baga, Mga- yung saro pa yan na risk tabi, Sir Ben. Pwede ba yan na gari nagsangaw siya? So, Yes, gari Ma'am. Actually, may ano yan. sa sacrifice so quality? Tama ka. May Oo. ano kasi yan. Pag ang semento kasi, ano baga siya, pag suminangaw na siya, syempre pag yaw niya sa tindahan mo, subject iyan sa mga environmental na yaw sa tuya. Araw Tama. kang Mm-mm. paros, araw kang misan na oranan, o katuturuan kang daplos kang mga trabahante ta. So, mga araw kaya, so humid kang lugar ta. So, makaka-apekto yan sa ano kang semento, syempre. Syempre, ang initian, pag nadumog siya, matagas tulo siya kasi nadumog na nga ni. So yan po ang sa mga risk yung mga nag-retail ng mga tingi-tingin semento kasi kay puan yan na semento naka-store yan sa maray na lugar man na di siya madudumog. Correct. Pinaka-primary yan di madudumog. Tapos mali mo mambem ang pikakaganin na may mga paleta Ayo, oo. para makaiwas hindi dumog. So moist man So sa moist. Tama, flooring. ka-flooring. Apo. Kaituro, Sir Ben, narumduman ko, may nag-complain digdi sa tuya sa office tungkol sa presyo kang kinilo na simento. Gari baga halimbawa ang sarong sako, halimbawa man sana ang sarong sakong simento is 300 pesos. So pig-compute niya gayod, halimbawa nagbakal Okay. siyang 1 kilo. Mahalon kung baga gari doble or basta mahalon siya. Di ko na nasuysoy kung ano so naging naging resulta kang reklamo niya. Baka ito kang time pa ito ni Sir Joseph. May nagpaabot ka ding reklamo. Na overprice ano? Oo, siguro gari may rason man so Sir Ben. So may-ari kang tindahan. Gari nagrason man ito, dahil ko sana na soy kung ano so. rason. Siyempre, ma-complete siya kung ano ba, pigtaw nga sa kuya is araw kini per kilo, tapos sulaw kang semento, araw kini kilogram divided by gari nagol piman mga araw kini na sitwasyon. Oo. Kaya ni Sir Ben, gari may connection itong pinag-ulayan ta kasubago na gari may risk man sa both sa parte kang consumer buda sa paratinda. Kasi di ba, pwede baga itong mapaso or magtagas. So gari arog ka and something so rason niya. Kaya gari nag-umento man siya. Di niya man pig-compute ito na 300 divided by 40. Ito sa presyo niya, bako man ito. Ang gusto gayud tong consumer arog ka ito. Anyway, yan ang mga mga sitwasyon na pwedeng mangyari no sa arog-kaan na pag-retail kang sarong sakong semento. So Sir Ben, ready ka na ka itong mga SRPs, ka itong mga iba-ibang klaseng semento na pig-monitor ta po? Sige, Ma'am Bem. Sa liwat po, sa mga nagdadalagong kunyas, kung gusto niyo magbakal kay semento, mag-canvas ba ang advice sa permi, Ma'am Bem, na mag-canvas sila kung saan ang pinakabaratong semento.
Ang semento kasi ma'am, bagabat bagayan ano. Siyempre mahapot man sinda sisay ngaya ang tindahan na nagde-deliver kang mga sementong yan. So i-take into consideration man na yan. Kasi kining presyo. Baka kasi ang ibang retailers na baka nagcha-charge ki delivery because nga ni kaning naglalangkaw ang presyo ng mga gasolina or crudo na pigamit nila. So mag-canvas po kamo. So pinakamaray sa indo, pinaka-arane, pinaka-accessible sa indong hardware, i-canvas po nindo yan ining sementong ini. Kung tama po ining presyo, naya itatao mi sa indo. So Ma'am Bem, ining sarong brand kan semento na pigmo-monitor ta yaon digdi, ang presyo niya, prevailing price niya ngunyan is 280 pesos. Last week the same price ini Ma'am Bem, pero kang last June 20, 2022 ang presyo lang kay is 270 pesos. So kung ikukumpara ta ngunya na bulan kang nakaaging bulan na June, may paglangkaw siya ni 10 pesos 10 pesos po Ma'am Bem. Okay. So ano yan Ma'am Bem? 280, Portland. 280, no? Opo. Portland yan Ma'am Bem. So pinakamahal na yan na semento, Portland. So type 1P naman, ang presyo naman digdi kang type 1P, igwa ning 275, igwa man ning 280 na presyo. Ngunyan na July 18, 2022, so monitoring data kayo ni. So type 1P po yan. Ang type P naman, ang presyo ngunyan kang kada sako kang semento is 265 pesos. So yan ang presyo kang mga semento. So ang range niya kang semento tango niyan mabay kung hiling base digdi sa price monitoring report digdi sa Albay Legazpi City po ini ha sa mga nagdadaragong unyan diyan sa baka mag-react po kamo diyan sa mga outside Legazpi City or Albay outside Legazpi City baka mag-react kamo iba man niya sir ang presyo may masalangkaw depende po kasi yan sa lugar man kasi kung pero dapat siya magrarayo man digdi. Oo. So, ayan, yes, ang range po, Sir Ben, is 265 pesos hanggang 280 pesos ang per sako kang semento sa ngunyan. sa Legazpi. Sa Legazpi, Ma'am Ben. Kasi yung pa yan ang sarutang dapat ipasabot sa satuyang mga ka-consumer na ang presyo po kang simento, iyan pong napigtataram nga ni Sir Ben na range, iyan po SRP, Suggested Retail Price. Pero digdi iyan sa Legazpi. Siyempre, itong mga hardware na yaon halimbawa sa Magneto o sa Lapu-Lapu, may hardware halimbawa o sa maski sa ngaya malilipot, baka iba man siyempre na ang presyo duman. Dahil naman garo mapareho sa 265 or basta harani dyan. Oo, kasi yan baga ang pigsasabi ta Sir Ben na kumbaga gari baga may additional cost man so store owner dahil sa dahil sa distansya pag-deliver so freight o so igwa man yan talagang additional cost. Pero kung sarong konsumidor gusto mo magbakal ki barato di magbakal ka duman sa syudad digdi sa Legazpi. Sir Ben? Correct, Ma'am Ben. Tama po. Kasi, bakit ang pigaapod na itong, pigbabayadan ta so comfort man. So, kung gusto ta magbakal duman sa kataning tang hardware, syempre, medyo may dagdag man ito. Rumdumon talang Ma'am Ben. Kaya sila nagpapabakal kayan because nagnenegosyo sila. Opo. Day man po ibig sabihin na binakal mo nga sa supplier mo is 280 pesos tapos the same price mo po giraray siya ipapabakal. So nawara ko so essence kang pagnenegosyo ta. Mas siguradong pero sa to lang Ma'am Ben, ang kadaklang ang iba man ng mga pag-iribata sa mga hardwares. Iya mapapiksabi ninda. Nahihirapan sila basta-basta maglangkaw kang presyo, lalong-lalo na sa mga suki ninda. That's the time na ining mga negosyante ta, yung maso gari kwenta balos ninda sa mga parokyano ninda na instead na ito sa inda so presyo na alangkaw, tatauan sinda kan dating presyo according duman sa dating negosyasyon ninda
because suki nga siya na baka maraot man ngaya subuot kay ning suki ko dahil nalugod sa kuya magkuha. So paminsan-minsan kung di ako nasala pigigibo yan ka mga pag-iribat ang mga negosyante man. Pigi-sakripisyo muna nila sa inda maski puro paano. Then of course, siyempre babawi o man yan pag abot kang panahon mo na makakagawa na sila sapat na reason para ilang kao talaga sa presyo. Kaya nga ni Sir Ben, ano nga ni ini ang dapat masabutan kan sa tuyang mga ka-consumer na bako man parareho talaga eksakto ang mga presyo kaini sa bawat tindahan, especially itong mga nasa remote areas na o nasa rural areas na, no. So dapat maaraman ninda na ini suggested retail price, pero kaipuhan maninda tandaan na dapat dai maglangkaw ki sobra-sobra duman sa pigpapaluwas na SRP. Kung sa paguna ninda sobra na or dakulao naman supinatong, that's the time na pwede na sinda magreklamo. Sa tuyang sa DTI baga pag magreklamo ka halimbawa aron nga kay ni ang presyo kang semento duman. So i-check ta, papaimbestigahan ta kung nata. Dapat maaraman taman sa rason. Ano, Sir Ben, kang tindahan? Yes, Ma'am Bem. Opo, Ma'am Bem. Sa liwat, Ma'am Bem, ining pigsabit ang presyo. Ini sa pigapot ang prevailing price. Ang ibig po sabihin ko kayo, Ma'am Bem, so mga tindahan na pig-monitor ta, iyo ang prevailing price na pig-upload. For example, ngaya, 5 tindahan sa pig-monitor kan DTI, Albay Provincial Office, 4 ngaya is 280 pesos, tapos saro is 281. Ang ikakagta is prevailing price na 280. Kasi para po sa impormasyon man kang nagdadangog sa tuya. Liwat po ma'am, wala po kitang suggested retail price pagapot po sa semento. So Okay. prevailing price, oo. prevailing price Prevailing ang sa yaon market. sa tuya. Oo, Opo, so sa market. prevailing. Oo. So baka po sala man nga supig sabi kan DTI na prevailing price 280 nga supig taram kan taga DTI. Tapos nga pagbakal nga sa tindahan is 285. So sabi nga kasubagan din Ma'am Bem, kanya-kanya po yan kung sa impong lugar locate sa tindahan, magkakaiba po ang presyo nila because kining competition na sabi ta. Baka sa kataning na tindahan 280 sa kataning is 279 sana. So mga araw kayan Ma'am Bem na situation. Okay, so ulitin ko Sir Ben ha. So sinabi mo prevailing price ito kang semento digdi Yes, sa Ma'am Ben. Legazpi na Opo. kung saan iyo ang pigmo-monitor kang DTI, no, Albay. May ang kanya-kanyang probinsya kaya igwaman sindang pigmo-monitor na mga areas na kung saan ito talaga kumbaga ang basihan ta pag gibo kita price trending lalo na kung may mga kalamidad na nag-aaragi na kung saan ang sarong lugar na declare nga under the state of calamity, so kaipuhan ta itong hilingon na prevailing price kang produktong iyan before the calamity. So iyan po ang rason kaiyan. So prevailing price po ito, prevailing price. Iyan po ang pagkakaiba kaiyan. Anyway, Sir Ben, manungod sa simento tabi, igwa ba kita kaan Sir Ben na pigataram kung arin ang mas matibay? Ano ba iyan ang pagkakaiba ka mga klase? Ang iba-ibang klase ng simento. So Portland, so Pozzolan, may type 1P, ano ba iyan, Sir Ben? Okay. Say arog lang kayo Ma'am Bem, so para sa giya kang mga paradangong ta. Napapanahon na para magkonsulta kita sa mga experts. Di na po kita, minsan baga Ma'am Bem, so na ukudan ta na pag may foreman, pag may trabahador ka, kitang nagpapatrabaho, di na kita masyado intindi duman sa mga materyales. Pag sinabi niyang araw ko yung babakalon ng materyales, kita baga, minasunod na sana dahil sinabi ni foreman. So, mas maray kung si foreman, dahil bako mas sa sa mga foreman kasi sinda talagang eksperyensyado na sa pag-ibo lalo na sa mga construction, sinda sa pagkatiwalaan ta na pagpatugdo ka sa tuyang araw. Minsan nga pag wala kitang mga engineers baga, wala kitang architect,
si foreman lang talaga nakakatapos kang trabaho ta. Mas ako nga ni sa experience ko ma'am Ben, mas aram pa ni foreman ang mga material, ang mga pasiko-siko diyan sa construction kaysa digdi sa mga newly grad na ano baga mga engineers ta. Tatay syempre di pa masin na-expose na maray. Ini si foreman exposed pining maray ever since siguro kang pag ano niya ino sa trabaho ta. So yan po ang kanong kang foreman. Pero ngunyan na panahon ma'am Ben na so nangyari nga ni sa north na paglinog tapos one thing good digi sa Bicol region ma'am Ben, kumbaga sa ano resilient na kita naukudan ta na iyang kung paano magpagibo kiharong na dai na gagabaong kang bagyo or makusog na bagyo ta nakaranas na kita kang so pinakamakusog na bagyo naranasan ta na digi sa lugar ta. So ito so naging basehan ta kung anong classic struktura ang gigibuon ta para maging safe sa pamilya ta. So, yan po ang gusto mo ipaabot sa mga paradang ngunya na siguro napapanahon ma'am Ben nakipuan ta na magkonsul ka sa mga engineers ta, sa mga technical experts ta, lalong-lalo na ining linog ma'am Ben. So bagyo baga na sabi ko kasubago naukudan ta na kung paano kita magpagibo ka sa tuyang mga harong na maging safe at sa tuyang pamilya. Pero ining linog na ini ma'am Ben ini so wara ining nadungog ka sa rong radyo na wara mas wala nga ang bagyo ta natatrakta na kakaandam kita kuno rin siya maabot sa satuyang lugar. Samantalang ining linog data po arang kuno rin siya ma-strike. Lalong-lalo na so may mga so yaon ba sabi kang mga taga PVOX na yaon sa fault line na sabi ninda. So itong fault line na ito so naghihiro na sa irarong kang satuyang daga. So mas maray manggiraray magkonsulta kita sa mga experts kung anong klaseng daga ang tutugdukan ta, anong klaseng struktura dapat ang ikagta diyan. And diyan na po malaw si DTI na pig-share to kan DTI na ang mga construction materials dapat na babakalo nindo itong nagpasar sa Philippine National Standards sa pagpapakasiguro pag-igwa siya kay PS or ICC stickers na nasa likodan ko ma'am Ben, nakakasiguro na kita na puminasar ini sa standards niya kasi sa mga may testing baga na pigagibo kita ma'am Ben sa mga produktong ini bago ini ipabakal sa merkado. So uminagi ini sa mga testing nakakasiguro kita na may kwalidad so mga construction materials na gamiton ta sa satuyang istruktura. Ayan, okay. So, Sir Ben, siguro naman dahil uyan na baga sa likodan mo, iyan ang kinot nindang dapat hanapon kung sinda nagbabakal ki mga produkto na itong inaapod tang products under mandatory certification. So gabos po itong mga produkto, kung gusto nindong maaraman kung ano itong mga produktong ito, pasi lang po, ihanapon lang po nindo, i-google lang. So list of products under mandatory certification, mahiling po nindo duman kung ano-ano itong mga produkto na dapat magsunod duman sa Philippine National Standards na pinapatupad ng Bureau of Philippine Standards kang DTI. So iyan na yaon dyan sa likodan ni Sir Ben na hiling nindo. So mga naka-live po, nag-view live via Facebook or YouTube channel kang DZGB, iyan po ang dapat ang hilingon. PS mark itong gari may globe na may check, itong gari globe na may check, as in ICC, iyan po na ang apod ka, ayan, ano nga ang apod ka, hologram, sticker hologram. O yan, hologram. yan po. Yan ang mga dapat ang tandaan. So pag-abot sa semento, whether imported or Philippine-made, kaikuhan mahiling ka man giraray sa PS mark. Kasi pig-check giraray kang maski imported siya, pag-abot tigi sa Pilipinas, pig-check giraray ano Sir Ben, tsaka yes, ma'am Ben. i-issuehan ki PS mark kung Correct. nakapasar duman sa Philippine National Standards. Ayan. So siguro ang katuyang mga ka-consumer, mga matibayo na Sir Ben, di ko aram kung nagbabaso sa tuyang apod ka ni. So consumer complaints received dahil sa padagos ng pag-edukar sa tuyang mga ka-consumer manunungod sa tamang pagbakal ki
mga produkto under mandatory certification. Ayan. So Sir Ben, merong igwa ka pa bang itataram na mga pagirumdom o tips manungod sa pagbakal kisemento bago kita magduman sa sarong produkto man na importantihon man sa pagpagibo ki harong o ki building o Siguro mabenda sabi ka namang so mga tips na pwede tang itaram base sa pag-ulay-ulay ta. Ini na lang po ang tatandaan ta puro permi. Kumabakal po kita ng semento. Arap naman po ang semento sensitibo yan sa ano sa environmental ano ta. So kay po ang pag-stock ta kini Ma'am Ben kung gusto nindo ang iba kasi Ma'am Ben nagtitipon muna kay construction materials bago magpagibo kang aron da. Share tone ta po maski sa mga retailers ta diyan. Share tone ta po na pigbobodegahan ta kang semento ta. Safe po siya sa oran, sa moist, sa irarom, tapos any ano na makaka-apekto duman sa property kan semento. So kay po ta pong isyento na nakakoveran so bodega ta kang semento kasi aram naman maski fast moving baga Ma'am Ben na sementong yan ang iba kasing retailers ta minsan din na siya nagbobodega diretso na siya duman sa distributor niya kung sa niya piko-cost semento then deliver na direkta duman sa customer niya. So sa mga ano naman mga consumers ta na nagmamawot, nagpapa-renovate, magpapagibo ki harong, share ton ta po na ang pigamit ng semento pumiyansar duman sa Philippine National Standard. Saro pong hilingon ta ini pong PS Smart na nasambitan ni Ma'am Ben kanina. Kay po ining mga semento ta whether locally manufactured or imported, igwa po siya ng PS license dapat. Okay. So, ayan po ang pinaka importanteng hanapon ta whether ang semento imported or Philippine-made kaikuhan igwang PS Smart. Ano, Sir Ben? Oo, Correct, importante ini ta inibaga saro ining pirmi pigagamit gani baga basic ini sa mga construction na semento buda ining kabilya pag mapa semento ka mapa konkreto ka ibubong lanob o ano pa man ang semento buda kabilya pirmi magkaiba pirmi ini dapat mabakal ka ki semento kaikuan mo ki kabilya kasi kung mapabuhos syempre pirmi may kabilya. Ayan. Okay. So Sir Ben, mapasiring na kita duman sa itong aning tigdaapod tang kabilya na sa English ang apod ta kaini steel bars. Steel bars kabilya in Bicol. Igwa ining iba-ibang sizes, Sir Ben. Tama. Yes, Ma'am Ben. Oo. Tama ka po. Sige daw po, Sir Ben. Ano-ano ba ang mga sizes kaining steel bars o kabilya? Sige. Ang kabilya ta Ma'am Ben, pinakasadayot, pinaka small size na yaw sa standard na kang kabilya. Mapo po siya sa 6 mm. 6 mm. Opo, masunod po kayan 7 mm. Then masunod 8 mm. So ang standard kanina para sa tulong nasamit kong kabilya, saro lang po. So may PNS man po siya. So 6, 7, and 8. Opo. So mayo po kitang pigsasabing substandard na 8 o sabihin nila standard na 8 ngaya. So minsan nadadagog ka sa mga parabakal ta ay sa mga hardware. Ano nga gusto mo? So standard na 8 o substandard na 8. Wala po kay araw kaya na pigpapabakal. Wala po dapat na araw ka na pigpapabakal po ang mga retailers ta. Dapat po kung 8 mm po siya. Kung 7 mm. Kung 6 mm. Hindi po ma'am giya sa mga parabakal ta. Kasi ang pigbakal nito is 8 mm. Pakad po nindo sa resibo, 8 mm talaga dapat ang pigbakal nindo. Ngunyan, pag-verify po nindo kung talagang 8 mm sunabakal nindo, mahiling po nindo yan mismo sa kabilya, Ma'am Ben. May nakasurat po dapat dyan na numerical markings sa kabilya mismo. Hilingon po nindo yan kung 6 metros yan na labak ang kabilya nindo.
hilingon po nindo every meter kaya dapat igwa ka mong mailing na markings na marka. Mhm. Kung wala pong marka yan po, dahil po nindo pagbakalon ta, yan naman po sa piga-apod ta Ma'am Bem na uncertified na mga kabilya. Okay. So, dapat igwang marka kung anong size iyan na kabilyang iyan. Kung 6 mm, hanapon ninda so 6 mm na nakasurat sa kabilya. Ang alam ko, Sir Ben, garibaga dapat, halimbawa ang kabilya, pira iyan nga ning laba, ang laba ka iyan? Pira 6 metros, 6 metros yung Ma'am Bem, pinaka-anta. Gabos iyan 6 meters. Dayman, igwang 6 meters, ang masunkan 7.5 meters, 9 meters, 12 meters, and kung special size na siya, pig-order na po yan duman sa manufacturer mismo. Okay. Kung halimbawa ang sarong kabilya 6 metros, yan, 6 metros, ang markings kaan dapat nakukuha kada metro, kada metro. So pakatapos I-share ko Ma'am Bem para i-share ko sa marka para mahilig kang sa tuyang mga paraan ta. So yan, Sir Ben, bago kita kayan ibationg ko si Papa P. Nag-text sa kuya si Papa P, nagdadangog na siya. Si Papa P kang DZGB. Maray na aga. Maray na tabi, Sir Pio. Siguro nagpapakonstruct yan si Sir Pio. Nagpapakonstruct sa iya o nagpaparenovate kan sa iyang harong. Iyo gayon. Kaya nagdadangog siya kaining sa tuyang istoryahan. Anyway, ayan, Papa P, ang samuyang pig-istoryahan na ngunyan ining kabilya. Kung naka-view ka po sa sa Facebook or sa YouTube ng DZGB, yaon diyan mailing ta Sir Ben. Ano iyan Sir Ben? Ano iyan sige daw, saro-saro ado tabi iyan kung ano iyan ang mga markangan. Ining mga markang yaon sa kabilya, ini so pinagsabi ta Ma'am Ben na dapat every meter kang kabilya may mahiling ka mong marka. Yan ang mga markang yan, yaon diyan so approved logo kung sisay po so nagibo kang kabilyang yan. Sa example tangon yan, igwa dyan na SA, katanin niya po Ma'am Bem so 1.6. Ang ibig sabihin kayan Ma'am Bem, so size kang kabilya, 16 mm siya. So dapat ini mga markings na ini, dapat present po siya duman sa kabilya mismo. Every meter kang kabilya, tiga-require po kang standard na dapat igwa ka ini. Sa mga so nagdadangog mo niya na yaon sa, siguro nasa sa mga retailers ta, sa mga tindahan ta, or sa mga igwa ka mong nahiling na kabilya dyan sa palibot nindo. Kindly check po kung igwa kayo mga marka na pig sambit ni. Kunyan Ma'am Bem, sa liwat ang tatawan takidoon nga ni ito so nangyaring linog duman sa north na maski por paano makakatabang ining pigsasabit para sa pagpapagibukas sa tuyang mga istruktura. Sa mga nagdadagong po ngunyan. So mga kabilya na pigbabakal nindo o gusto bakalon, certo po nindo na igwa kaning mga marka na ini. First, Ma'am Bem, matatrace ta kung si isa nagibo kaning kabilyang ino. Kung in kaso na pigwa kita ki investigasyon manugog dyan sa sementong yan. So nasambit mo kanina Ma'am Bem, kasi kaning mga physical markings na ini mga example lang ang mga manufacturer's logo na yao dyan sa screen ta. So nasabit mo kanina na nag-test buy. So bako lang po kami po sa DTI ang Regional Enforcement and Monitoring Team and of course mga provincial officers na regularly naglilibot diyan sa mga retailers ta. Bako lang po ining mga marka ang pighiling ta, Ma'am Ben. So nakaigwa po kita test buy. Ining test buy, Ma'am Ben, ibig sabihin kani nagbakal kitang mga construction materials sa palibot ta, sa mga hardwares ta. Kung ano yaon dyan sa hardwares ta. Ini mong mga construction materials na ini, pigpadarata po sa Bureau of Philippine Standards Testing Laboratories para po makonfirmar kung talagang pasado sinda duman sa national standards. Baka kasi, Ma'am Bem, digdi sa mga markings na pigpapahiling ta sa inda, igwa sinda, pero so laog kaya na kabilyang iya mismo, so specifications kayan, so mechanical, chemical composition kaya na kabilyang yan, baka may problema. So saro po yan sa pigigibo ka sa tuyang ahensya para po makasigurado kita na ang yaong digdipigatinda pasado po sa Philippine National Standards. Ma'am Bem, kung di ako nasala,
sa mga nakaaging panahon ka sa DTI, may igwa kitang na-receive na reklamo na ang ibang ang kabilya ma'am, pigatiko siya, Oo. kung nalay mo piga-bend siya. So Oo. pagtiko da ninda, nagputol ining kabilyang ini. Mm. Na-verify naman talaga ito na ang apo din da aserado da yan na kabilyang yan. So pag iyan po may bend test kasi yan na pigigebo ma'am dyan sa kabilyang yan. So pag once nagputol siya, ang ibig sabihin kay ma'am Ben, may problema talaga duman sa chemical composition niya. So baka sa production side nagkaigwa ki siyempre dahil man may iwasan nagkakaigwa ki mga error man paminsan-minsan. Pero dapat hindi supig control kan DTI na every production kay ning mga nasamit na kabilya. Kaya nakakigwa kita ki surveillance audit na pigsabi. Nagkukuha kita ki samples duman mismo, bako lang sa mga merkado duman mismo sa planta, nagkukuha man girara kita ki mga samples material, mga sample para po i-testing po girara kang independent testing laboratories. Bako lang po so testing laboratory kung sa po sa kumpanya. So implant testing laboratory kang kumpanya ang babasehan ta. Siyempre po, di po ito pwede kasi magkakigwa ki bias na piga po. So, ang mag-prevail, di Ma'am Ben, ining result na pikakanda kang Bureau of Philippine Standards testing laboratories or any accredited testing laboratories kang kasatuyang ahensya. So, ito po ang mag-prevail, Ma'am Ben. Ayan, okay. Sir Ben, uliton ko giraray, ano po, ining nasa monitor, share mo sa screen, no? So mga naka Facebook Live, ining, alat mo na, balik po tabi duman. Ining Sir Ben na AU, ini ang company logo? Yes, ma'am, ining PS, iyan na AU, iyan na letter K, iyan na JX, SA, iyan po mga sample ka mga approved logos kang mga manufacturers. Ini mga logos na ni Ma'am Ben, pig-approval ini kang BPS. Para gari mabaga sa business name registration, they dapat kaparehas ita i logo. So, dapat ano man unique sa imo yan na logo niya para lang sa si kumpanya lang ni ang tutugutan na maggamit kaning logo na magkaag duman sa kabilya niya. May igwa kitang database kayan Ma'am Ben para na reference or sa mga nagdadarangog niya kung gusto nyo makuha so listahan kayo ng mga approved logos kayo ng kabilya. Yan po sa website ng Bureau of Philippine Standards. Ilingo lang po nila so BPS approved logos. Pwede po ito i-download. Mahiling po nila para maging guide po nila. Lalong-lalo na sa mga retailers sa mga hardwares tango niyan nakantabay Ma'am Ben. Piga-advise ta sinda na if in doubt kamo sa supplier nindo kung first time nindo ma-encounter ang supplier nindo tapos nag-o-offer ki way beyond duman sa presyo ang kang mga dating mong suppliers, maghapot ka mo sa DTI or mag-refer ka mo din sa BPS na website para po sa indong giya. Kasi ang hapot dyan, Ma'am Ben, is kung bakit nakakapag-offer siya ng ganoong kababa na presyo. Depende, kumpara duman sa mga kasabayan niyang produkto. Ang chance baka may hidden na may pigtatago siyang rason kung ipapabakal niya itong argo itong kababa na presyo. So magsangguni po kamo sa DTI sa mga nasa hardware mo niya nakaantabay. Maghapot po kamo sa DTI kung talagang legit ining nag-offer sendo. Ang Ma'am Ben, ang saro sa naging modus operandi kani mga suppliers sa kabilya is lalong-lalo itong mga saraday na kabilya na pigsambit na kanina 6, 7, and 8. Ang pigigibo kay ni Ma'am Ben na mga suppliers, pigasalak po sa mga wara markings duman sa igwa na marka. So, beware sa mga nagre-receive po sa mga hardwares na ngunyan. Hilingong po nindo, kung maging pamilyar na kamo sa paghiling kayo ng mga logo, sarong hiling lang po nindo, mailing nindo na igwang logo. So, mga wara po dyan, ang pigigibo nindo, pigsasalak po nindo. Halimbawa nga, sarong bugkos ng kabilya is 50 pieces or 40 pieces. Baka ang kabanga dyan, yaw sa tahaw, so mga wara markings. May nakuha kita dyan, Ma'am Ben, na araw kyan subinibong style. So, they mahiling kang tagsadiri kang hardware na igwa pala na isalak na wara marka.
Okay, okay. So importante po na maaraman nindo na ining mga letra, may mga letra po na dapat mahanap kita sa satuyang mga kabilya na binabakal. Iyan po ang pigaapudtang approved logos kang mga companies na nagmamanufacture kaining kabilya. Ini Sir Ben na 16, iyo ini ang size, no? 16 mm, Yes, Ma'am tama? Bem, opo. 16 Ining mm. 4, ining 4 sa sunod. Yan, Ma'am Bem, so ano yan, so mga grade na yan kang mga kabilya. So mga technical spec na Okay. yaon dyan. Yan na Mhm. W naman, so weldable, tapos ining P kung ano, so pagkagibot, temper quench or something. Yan po sa mga specifications, Ma'am, pag-abot sa kabilya. So sa mga sa mga consumers ta, so ining size ini ang pinaka-importante mo lang po sa tuya, Ma'am Bem, ma-verify ta kung ining size talaga yan 16 kung 16 so linag sa resibo nindo kay puan so item na pigbakal man nindo i-check nindo kung 16 mm liwat man ba bago ko malingawan bad kapos nagtaki oras ora kita mambem na 9 mm nakabilya ha puro permita yung pigsasabi sa mga seminars sa mga consumers and sa mga retailers ta lalong-lalo sa mga retailers ta na day na po kung magpabakal ki 9 mm day po kung magkag sa resibo ki 9 mm na kabilya dahil kung pa kay to mambem wala po ni 9 mm nakasanayan lang niya na pagduruda ko lang ngayon sa 8 9 mm ngayon wala po paki-instruct po sa mga trabahador ta dyan, sumapag-iriba ta dyan sa hardware na dahil na pagparasam biton ining 9 mm neno tawara mo po talaga siyang 9 ang masunod po mambem na size sa 8 mm Gs, the Gs, 10 mm. Ang masunod po, 12, 16, 20, 25, mga araw kaya na sizes. So, ang ano tamasa, medyo nalilibong kita, mabibig sa pag-abot sa 9 mm. Igo-ulit-ulit di kita nagsasawa na mag-ulit-ulit na wala po ni 9 mm na kabilya na dapat kang mabakal sa mga hardware ta. Sa mga taga-hardware naman mo niyan, di na po kita magpalakop kaya na 9 mm para po mapundo na yan na 9 mm na kabilya na yan. Sa mga retailers na syempre, pag may nagbakal, Ma'am Bem, sige, kag mo sa resibo, 9 mm, tapos nagduman sa tuya, may aram pala, nagdamog mo yan. Pwede po kang magreklamo sa Department of Trade and Industry. Ang ano diyan is mislabeling ang pag-abot niya. So, ang pagpapabakal niya 9 mm where in fact ang pigtausay mo is baka 8 mm or worse baka 7 or 6 mm lang sa tinausay mong kabilya. So, yan po ang saruma sa importansya kapag hagad ki proof of purchase, Ma'am Bem, sa mga pigbabakal nindo. Iyan na papel na yan, iyan po ang maging ebidensya nindo na talagang dumang ka mong nagbakal sa inda. And of course, iyan po ang magpapatibay sa indong complaint sa opisina di sa DTI na tama po so complaint nindo na 5,000 na nasa resibo is 9 mm tapos ang tinawsendo is 8 mm. Okay, ayan. O yan. So dapat tandaan po nindo itong mga sinabi ni Sir Ben. Especially itong mga may planong magpagibo ki harong or magpa-renovate ki harong, magpa-konkreto ki kung ano man na edipisyo sa indong mga properties, ano po. Okay, Sir Ben, bago kita madali na ang oras, no, matapos na ang satuyang programa, igwaring nag-text sa tuya. We know that DTI is monitoring all commodity prices for prices stability. Bakit wala programa to subsidize or any incentive for the benefits of community or DTI stores? Day ko po aram kung ano ang pigamin ni Madam kaining mga community stores or DTI stores. Baka so mga retailers or mga sari-sari stores or ano, kung ano man ang pimimi ni Madam. Kita po sa DTI baga Sir Ben, igwa kitang programa ngunyan na kung saan nagtatao kita ki benepisyo duman sa mga existing MSMEs na tinatawan ta ki itong pigaapod ta bagang mga livelihood seeding kits or itong programa ta na LSP, Livelihood NSB. Seeding Program. Ang pigtatao ta duman itong mga kits, no, mga parang starter kits duman sa mga existing na
parang saradit na negosyante na makadagdag sa indang negosyo, sa dit na negosyo, pigtatawan ta sinda ki additional or kit, no? Starting kit, kumbaga. Iyo po ito ang programa sa ngunyan pong presente digi sa Samuya sa DTI. Ma'am Bem, idagdag ko lang Yes sabi, sumangsaraday na negosyante dyan, igwa ba kita so SB Corporation na attached agency kan DTI na kung saan nagpo-provide po siya ng mga pautang para sa mga saraday tang mga negosyante na mas marining SP Core na ang requirement kini bako masyado araw kang requirement sa mga bangko kung kita mautang para sa pagano ka mga capital ta. Ayan, oo. So ito loan ito, ano po? Okay. So igwang comment padigdi sa DCGB ayan, okay. Naglibot po ba ang DTI sa mga hardware para mag-check kung igwa kaini ang mga paratinda? Diyan sa Legazpi, Kadakol, nagpapabakal 9mm. Nanyata, po na-checkan. Okay, salamat po sir sa imong comment. Ipapaabot ta po sa tuyang mga enforcers sa field, no, sa provincial office, lalong-lalo na kung you are referring to Legazpi. Covered po iyan kan sa muyang DTI Albay Provincial Office. So salamat po. Pero po naglilibot po sinda. May schedule po sinda paglibot, pag-monitor. Actually, ang regular po na monitoring is weekly. Pero syempre po, dahil taman iyan nauubos, gabos, ano po. So sa paagi po kan sa imong impormasyon, comment po digdi sa live feed kan sa muyang program. Ayan, igwa na po, ipapaabot ni po iyan sa samuyang provincial office. Kung igwa ka pong ara mo po so name kang tindahan, pwede mo po ipadara sa muya offline or sa text po, sa kuyang text line na sinabi 0999-883-1471 or sa Samuya pong DTI Region 5 Bicol Facebook page. Medyo nakasobra na kita sa oras, Sir Ben. Salamat sa mga nag-antabay. Pero gusto kong tauan igwa kitang pigtatao na pakonsuelo duman sa tuyang mga listeners. Ayan po. Ayan, so salamat ki Ma'am. May nag-text sa Kuya Digdi, si Ma'am Nancy Obidosa. Ayan. Tatawan niyo po Ma'am, ki ito so pigtatautan nalingaw ako. Gift certificate sa kantidad ki 300 peso. So kung gusto po mag-claim, kung paano mag-claim, mag-text po giraray para po pero pwede po kamo magdigdi sa DTI Regional Office sa Rawis para po sa pag-claim kan sa indong premyo. Mag-text na po kamo pero kaipuhan po valid ID. Ayan. So sisay pa ito sa mga so iba kaya abo magpa-mention kang pangaran. So data po sinda ma-acknowledge data po sinda matatawan ki premyo. Okay, kasi kinakaipuhan ta suning kasi pag-claim kang premyo, kaipuan po may valid ID. Sir Ben, salamat. Salamat sa mga nag-antabay. Salamat sa mga nag-participate sa samuyang usapang consumer at negosyo digdi po sa Radyo DZGB. Ini po giraray ang sa indong kairiba digdi sa radyo. Kairiba man si Sir Ben, ang samuyang Standards Officer and Head ng Consumer Protection Division. Sa giraray si Bem Berango po ini. Na nagsasabing maging matalino, mapanuri at malayang mamimili. Tandaan po natin, makapangyarihan ang consumer na may alam. Maraming salamat. Maraming naudto po sa Indo Boss. Sa indong nadangog ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Usapang Consumer at Negosyo. Inihatod sa Indo kan Department of Trade and Industry, Region 5, asin kan DCGB. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jim's 5-in-1 No Sugar Added, Sweetened with Stevia.
Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added Sweetened with Stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Ang gusto kong makamatch itong sweet. Pero hot! Di mag-Mac Spaghetti at McCafe Premium Roast Coffee ka.